Kuyamano sakana senye kioli baga. Tere ngora. Kuyamano. Kimaitie kimogokereria abantu bane. Ekiagera rine inwa bainomba jenga. Arono kiagera bari korwani monto. Abu supporters ba Simba arati. Kuyamano asenge kioli baga. Litanga ni ngatira sama skania manene. Ndete ngore nene goja se Bernard. Osire na bami no mwezi paka masi. Pole sana ase ogosiredi kumongina. Engane ende indaiga asa maskania manene kwa niaba ya His Excellency the Governor of Kisii County. Oyo korogunga Paul Simba Arati. Na ande tumugati nende nero yoyomo. Governor Bernard kwa korete Governor campaign. You are leading a team Korogunga Simba Rescue Team. You did a very wonderful job. Nakia ko karagaba na lero igantoma ncheko ko ngora ne familia ino yonsi. So pole sana na inde karana regocha. Gaba na anga chibe sikoro kunga 20,000. 20,000 ye chikagaba nanga. Abande kergese bako kwa nagabata anga mabere mbako rugende mbamaiti na onfata kolina regali. So gaba nanga 20,000. Onte binga chibe sa chikoro kunga 10,000 chikenda se Bernard direct. Onte vichibe se chikoro kunga 5,000 chikenda sa morori bako enia babo lio raide. Omanya koruo ronte binga fata senge jona wasome mise ntakatifu na hande wasese nilia bantu gaiga. Onte vichibe se chikoro kunga 3,000 chicha sole. Omanya koruo ronte binga abakatikista baito. Ne inu monyo ole chibesa chikoro kunga 2,000. Mona ko ngakere sabo ingora. Neinche buno monto. Ekwaye lingo bande 3,000. So tiga mangana manga yo konya kotebanga nga mabere ngomwana na rwarete ondo tebanga mabere ali arure boda gosenkai. Onye simbo retira mabere. Na ere to mugati abana banywere mabere ayo. Onye gotaito kore gento ka korrekana. So igora bonta tako batebinge gabana yaito. Nere to bwato yomo. Na ande nero monogeribu mugusi. Igo Buya mwana wa murabalia. Thank you. Ekinke manyirebo igo. Onyesa kana na maitenga tutamu. Lakini ya tamira kenge bichente mubwata. So, igonta itako tebanga. Na boga bano itanto maigo. Na endo tebinga etimu eri ya rescue. Simba Rescue Team. Eri ya rako ready by Bernard. Na baramu arenga na bera toke mwajire senge njoli eri ya saleka igo governor na watambua vizuri sana. Bernard na omoramo na governor na ende na acha ichoko kwa ngora ya bene. Na senge jabu ate meeting Mombasa. Na ende ntareba abantu baminto tuachire gakero montago teba nganje no boy musiengo cha korigi jeno bo jumbe ngo cha korigia lakini ita ko sababa na siasa abege nte kemo omaite ni bwate supporters bane na eno bwate supporters bao yenta ita ko basaba sama skania manene siasa yage reji family nyinge chiabunekire ekero bwate supporters bao kwara bolinga ai baba no nyomire toko motomere message botuko gati toko tomero mongino bande message botuko gati nga utataji go campaign ligo sengai na na bora nyore kwebiro manyete onyore gwatomire message kware go tomero mongino nga baba ningwanjete onyore gwatairio mongino bande ningwanjete. So igaba na siasa ba minto ngoba sabanga tigatokole siasa erengia nto buna chi family y'abantu mbuya mono abagani ba minto fata kwa kugenda ende safari ngia kanisa moga ende 1,000 na tena nere in a very special way to avere nere igabotambe na ande nta itako teba ngana inche asege nyanganyire ikere bosia
boso tisengera lazima tonye komboe toigwana ini boso tisengera lazima tonye komboe igo tinda ediko ta mangara mange lero no mongino oli obwata masikani osigethekere umonto tare kurama monto nere twaja koenia igo tigara ara saga ya torarera saga ya ta chego torarera obate benge mwachite gwaka siasa sama tangana kya tange mwana siasa so Moses ni kumwensi pina kole ina bumbu ya mono sana.